CPIM molni simi lama kecam tongmani paithago ketal lama snammani samung cengir zakha Montri Ratan na TTT disini IM Runiel depormani chaitok mumbai Mohanpur subdivision ni bising khobjagnai Dain marani simi lefunga thangmani lama hamya bishiketukma romoi o lamatei thanglai jok khlaio lukurok o lamatei hatini simi chengai rungnogo thango tei o lamatei no khwai borkathalbo thango fia lama kecam ungmani bagai lama hamlia thanglai jok khlaitani jengjal mani phailekya aro tongnai Tongo song lukurok paithago lama hamyani kok Montri te IM rokni khunjuo klaimaya gulo lama kecam snamnani samung cengir zakha abo bai simi thagya kho lama kaham ke das namjagoi tong aborognobo cherei nai tongo Montri Ratan na TTT disini IM Runiel deporma tini Swrangchati lamabo bojaka pis Lukurok bo lama hamyatei thanglai jok khlai tongmani salkatagma romoi paithago lama ketal manai tongthoklaijak Lukurok bo tei Montri no khoboi IM no hambai yafarka akamio tongnai Tongo song Lukurok je tinini je lama samjagoi tongo yang bazar dain maran siming yang lefong thanglai su lama salbosengkha samung tengjagmani dini bai ene media rong black thambai yin kai dino oro hai ni yem fan logi hai na ki khai thangmani kintei don padron khoja khai demani kiti black tham mar media no sino lama surungmani ane gauding so motamoti pas din ka eta ho je carpeting khai demani ini bai din kori tongo motamoti lungmani ke to kaham no niya kisa mo khai tongmani khailia khai kono ini yang Runiel sa khai thangka gai ini minister bo oro sahoka bo tisa ambai bo no belbel ke khamai ma ya paru bakiam ba samungkari singri lia borok ini Ratan tai sing Runiel bor samungkari singri lia samungkari man ya gulo bo oro samung bagi khaja kong abo nai kono bagai bornang paitle hambai maru o lama bor simbot thang pai nai o lama hungkai danmira tu lefunga je amani hospital school hospital i alama besuni budget to mane o lama budget le ang sanki simi ya haibano micro simi abo lefunga do toli do o ideni ute kotha no kotha ni so emne bisi bisi kawi to hai emne lama kebai to mane sirimo lama hangkai kitabo hangkai agi CPM na amali simi no hanyang to mani director maintenance kaitlangka abo boso kaisa kai setting thaka onek yang oron Lukurok onek mane hoirani sakal songnani hoite gari songnani hoite সমস্ত হয়রানি তংমনি ও রুট নে পুরোপুরি মেন রুট মকওয়াই বরকাথাল যত থাংমন লামাতে ইখাই আগি যে হাইনাং তংমনি তাবো আবাতো তো চিনি সাফুন চাইতো মবাই তাবো কাহাম ইখা হাই হাই বর্ণ পাইতে হামাই মারু